ไปแล้วนะคะ Hk'aˆ la ceˇ maˬ nawˬ tawˇ yaw leh haꞈ yuˬ piˇ tuˬ ve tawˇ kawˆ kawˆ yaw leh, I would like to translate one. Ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ haꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, sha htaˇ maˇ k'oˆ, 35 hk'awꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ sheˍ uiˍ laˇ ve pa taw leh, ca te daꞈ tuˬ uiˍ maˇ tuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha sheˍ uiˍ laˇ ve pa taw, a shaꞈ g'a te taˍ ve hk'a venˇ baˆ leh, caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh hpawˇ e teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ teˇ geh ha lehˬ, awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon suhˍ awˬ lawn caˉ leh bon hk'aw lawˬ gaˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui bon chiˇ mvuh hpawˇ e chi ve htaꞈ caˉ taˍ leh, G'uiˬsha dawˬ yuˬ sheˍ laˇ ve pa taw yaꞈ nyi hk'a gaˬ Ve htaꞈ kuiˬ ve g'a yuˬ haꞈ yuˬ shehˍ hpaˇ chi g'a kaˇ tcuh piˇ leh, chaw teˇ g'aˇ le le maˬ paw dawˇ hpaˇ teˇ g'aˇ le le g'a. Kawˇ tawˇ te k'o, ngaˬ hui ve awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ yoˬ. Bon htaˇ cuˇ caˇ leh sheh k'ai laˇ ve taˍ laˇ ve yaꞈ taˍ shehˍ chi beuꞈ ve ceuˬ chi hk'e te g'a ve maˇ sha mehˍ htaꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, htaꞈ ha kawˇ ve kaꞈ kaꞈ shiˍ ve oˇ ve shehˆ chi